AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Also de Match war zwar ganz intensiv, also ech mengen et sinn, et ass en top Match gewiescht. Et ass ëmmer esou, muss ee sech ëm de Ball kämpfen. Ech mengen et war och am Ufank net einfach, et war zimlech knapp, ëmmer enk beieneen. Déi zweet Hallschent hat mer endlech e Laf krut, well mir haten déi éischt Hallschent net gutt getraff. Et muss een natierlech erëm sech bëssen dru gewinnen un den neie Spillsystem. Et war awer elo eng laang Paus. Ech mengen dat hu mer awer béid Ekippen och gutt gereegelt gehat. Mir hate lo Chance an der zweeter Hallschent, dass mer du wierklech gutt getraff hunn, eise Laf konnten halen a sou och da gewanne konnten. Yeah, it was tough game. We play good 20 minutes, but then they play better, they fight more, but head head up. So we play next Sunday. We will give our best to play better, stay together and congratulations to Dudelange. Also ech mengen, wann een ee Preparatiounsmatch scho méi huet, dat ass natierlech top. Bei hinne war dat direkt scho Championnatsmatch. Et war direkt intensiv dobäi, wat mir leider net haten. Mee jo, kann een natierlech esou kucken, mee fir eis war et den éischte Match. Dat heescht, mir haten immens Motivatioun, fir direkt gutt unzefänken a mir si frou, datt mer och elo den éischte Match konnte mat enger Victoire heem goen. Jo. Yeah, like I said, we play good first 20 minutes, but then after that they score every shot. We let them to score because we didn't play a good defense, we didn't box out, rebound. U sech, wéi wéi d'Nadia Mossong da säi fënnefte Feeler krut huet, do ass eis op eemol opgefall, ok, elo elo musse mer urappen, elo ass de Moment do net eis hänken ze loossen, mee am Fong weider ze spillen an einfach total Gas ze ginn a probéieren einfach méi schnell an aggressiv ze spillen. Esou hu mer och probéiert méi duerchzegoen, déi fräi Schëss ze fannen, och wa mer am Ufank net getraff hunn, awer einfach weider ze schéissen an Se sinn dono gefall, dat heescht lucky us, jo do hate mer Gléck. After two months we didn't play, we I think we play good after this long break but we have to practice and I don't know, it's gonna be better game by game. Also mam Covid ass net eng immens Situatioun, ech mengen och d'Zuschauer kënnen net hei sinn, dat mécht natierlech och en Impakt. Dass awer vläicht bësse méi Stëmmung an der Hal ass, déi musse mer elo selwer geréieren an och selwer kucken, dass mer deen Niveau héich halen, dass déi Intensitéit awer d'nämmlecht bleift. An dat hu mer awer am Fong gutt hikrut. Mir soten eis einfach, mir probéieren de Match fir eis ze kontrolléieren, dass mir sech op eis fokusséieren a sou eben an de Match eraginn an dann déi 100 Prozent kënnen ofleeschten.